Déwa Ratu Agung. Sing ya amat-amat. Sing ya amat-amat. Tekeliang idep i déwék lamun aja. Tandané lantas i déwék. Nyat pada nyaraka mamarga. Ngiring sapangargan Ida Agung Kaleran sugra. Pinaka putran Idané Ida I Déwa Gedong Arta. Pinaka kakiang Idané sugra. Mangda nénten titiang kakenang pangupadrawa. Sané mapapasih Sri Agra Samprapti. Narada Hari Papana Yoga Kalyana. Kesah Idané saking jagat Klungkung. Iriki jumeneng ring jagat Kalianget. Napi ké mawinan mawasta jagat Kalianget? Kali ngaran waktu, anget ngaran tenget. Sing suud-suud nepukin ané madan kabiaparan. Kausak-asik olih wong bajo. Risampun prasida raris antuk Ida nandangin sahananing meseh punika, makaplak malih katibenin antuk gering. Taler kawéntenan panjaki iriki yata jagaté ring Kalianget. Ngemasin kekeringan. Riantukan nénten wénten toya. Sumber air nénten wénten nika ké ngawinang kekeringan. Mawinan raris sané dumun. Ida Dwagung Kaleran sampun polih matetegar irika ring Gunung Batukaru kéwanten nénten kalugra. Né ané ngranang i déwék masih sebet kayang jani terang. Kadayané dini di jagat Kalianget. Don, don. Kéwala yén kapining Pineh-pineh bani déwék masih. Mapan yéh pinaka sumber kehidupan. Yén sing ada yéh, iraga sing nyidang idup. Ada lantas tiang buka jani, mula sangkaning madasar yéh. Nyén ané ngemaang yéh? I mémé pidan antep ajak i bapa. Oh, i bapa ngemaang yéh i mémé ketélan. Tél, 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 tél. Dadi mokoh. Kan, ya. Adané masih sarwa tumbuh-tumbuhan, tik-tikan di punyan kayu, masih sangkaning yéh. Nyén ané ngemaang yéh? Ujan. Langit pinaka akasa, tanah pinaka pertiwi, pinaka ibu, langit pinaka bapa, antep. Nyén ngadepang? Yéh ujan. Tél, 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 tél. Cara jani, pur, dik punyan kayu. Né dasaran ban yéh, ampura. Mawinan raris tiang nunas ring ibu-ibu puniki pamekas. Kaping ajeng, ampunang buang air sembarangan nggih. Pang ten ujan. Oh, yén kanti ibu-ibu adané buang air sembarangan akan menimbulkan mata-mata. Artiné liu nah matané nepuk gitu. Bejelas-jelas artiné, yén ulian yéh iraga ngranang kéweh, ulian yéh iraga ngranang bagia. Maka dari itu, sayangilah air, pergunakan air dengan seefisien mungkin. Manut pidabdab program PKB sakadi mangkin, ulun danu. Ulun artinya sumber, apa namanya? Ulun artinya sumber, danu artinya air. Sumber kehidupan adalah air. Sayangi, cintai air. Oh, mawinan raris iraga idup di Bali, napi malih titiang puniki dados pragina. Nadak titiang dados pragina prémbon, biasa tiang mondrés. Agak seket bunguté ngomong prémbon. Ampura. Niki ampun. Iraga dituntut untuk dua. Dua nika dalam artian dedikasi, filsafat, etika, mangda uning. Karena situasi sakadi mangkin, ampun. Yén ten iraga dua, uluk-uluk. Napi malih iraga ten mrasidayang sané kabaosang punika mengikuti zaman, yén iraga belog. Napi mawinan sakadi mangkin banyak penipuan-penipuan. Contoh, ampura perusahaan niki liu gati ané nipu perusahaan, yén sing iraga dua membedakan mana yang benar, mana yang salah. Contoh, tiang waktu niki numbas kopi Kapal Api, mara buka, adi sing misi kapal ajak api polon. Kéné cicing beler né kéto kan. Cicing beler. Kok kéto pian bahayané gati, beli kopi luwak, buka bungkusné, adi sing misi lubak polon. Ané paling bahaya, meli semén tiga roda aja bahaya sasajan. Mara buka bungkusné, jangankan tetelu abesik sing misi roda. Udah cicing brengsek né kéto kan. Nah, dalam hati ampura tiang anak bilang anak jegasah. Agung, anak jajeg cai dén maju. Di Buleleng sada nangkung. Ampura puniki. Nah, mawinan sané kawastanin becik, sané kawastanin kaon punika, nah ada luungné, sing makejang perusahaan, ada luungné. Abesik perusahaan kamben sarung cap Gajah Duduk. Oh. Coba buka kambenné sarungné dong né, Bu. Kenapa ngelénténg lélé? Tuh deh, Bu, bani ngugu perusahaan sih. Kaling bani lénan kéto, kejang cing das kleng. Curi deh, belekin apa sih? Oké, ampura. Nah, ring sajeroning pamargin kadi mangkin puniki kawéntenan titiang mamarekang iriki dados parekan ring jagat Kalianget. Pastika suba tiang ajak Yadi, jalan adiné malu kokit. Dut, kartala cai rain beli anaké buka cai. Cang. Ada adin dok ati cai. Mara bangun. Alah, mara bangun cai. Oh, yén bangunné padampiak semotoné dab-dabang. Ndén nu SMS. SMS, anaké masugi malu mara SMS cai. Sing, sisa mabuk semalam. Cai punya né. Agak-agak li. Ada. Dab-dabang pang sing ulian punyah cai ngranang salsal pejalan-pejalan beliné ngajak cai. Li. Ya. Dia nak dengkak-dengkik kéto nundun adi. Oh, kéto halus. Halusang anaké. Akal gending anggon ah. Nah. Nah, mudah-mudahan inget ané ajainé cai Putu Raksa. Cai. Ketut ada males dong pirengang munyin sulingé di jaba. Magriat goriné mabagan. Nah, yén kéto ngelah kena rauh beli ngajak cai to. Sakit ngenah beli Wayan cara alu. Nah, jangan bungut lelengan. Di. Ya. Antiang icang di. Nah. Aku suara kang kagiri-giri jroning alam. Nah, duh, duh, pang kéto suba, duh. Liu pidabdab, pidabdab sakanané iraga nu idup dini di jagaté, kadi aliang imba ditu di tengahing alas. Kala Yén sesanan, rainé ngajak beli dadi parekan, kéto masih. Pidabdabé ané ada di tengahing alas, patuh, patuh, pada-pada kawenang. Dadi rasa suarané beburon, saling sautin, kéto masih aja. Cai ngajak beli to. Pang saling timbalin. Nah, ada apa? Kéto lah kena naon beli to. Hei, ada. Lah kena nauh, Beli Dut. Engkén né. Ninguang gending cainé alus, manis. Ngigel dua. Yén tawang kéné uling pidan si orang beli kawin bin cepok. Kawin bin. Eh, alu-aluan kéto nundén icang nganten bin cepok. Ada sing mesuang biaya. Segala bentuk biaya beli mesuang. Tinggal ngomong né, cai nyetor nota beli mayang kerja. Eh, beli water ngelah umpugan. Ada, itu nyampang né cai. Icang taén mulih beliné. Ada. Kuluk té tepuk adasa. Ada. Cai sing ngerti to, bu kuluk itu ajak nganten. Kuluk ajak nganten. Bebas. Cai lemu brengsek mula to. Adi brengsek icang. Adi orang punya cai kali jani. Hah? Sing inget tekén geginan cai. Adi ngaku punya cai. Sing punya. Yén benehné iraga dadi parekan semengan harus bangun kangguang ibi sanyané pepedikin mapak tuak. Hah? Beli sing ngerti beli. Jani zaman sih berubah beli. Berubah nih. Eh, ada gendingané. Tuak, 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 tuak. Tuak adalah nyawa. Yéning awai sing mantuak, idupé serasa kuangan. Yén sing maan tuak, kuangan idupé. Kuangan, tuak adalah nyawa. Oh, tuak nyawa. Nyawa. Dijané tuak adalah nyawa, jani matakon malu beli bin abedik ati. Dijané tuak to nyawa? Adi beli kéto, beli matakon? Bang seken, amul apa ja dueg sekolahan kéné, Bang. Adi bisa ngorang bani tuak to adalah nyawa. Bang. Yén saja tuak adalah nyawa. Hah? Ngidang ngaé matu, ngaé surat edaran, makejang rumah sakit infusé jangin tuak. Héi. Kayang ané bangké-bangké, bang tuak, bang idup. Sing jeg kéto maksudné, Bli. Yé, beli jeg sing ngerti apa? Dijané sing ngerti, benyata-nyata to tuak adalah nyawa orang. Da naké kéto beli berpikir to, yén negatif pikiran beliné sinah kéto beli ngartiang. Oh, yén beli ke negatif. Oh, yén ical-ical nak selalu berpikir positif. Positifnya ada. Positif. Oh. Coba. Tuak dari segi ilmu sosial. Dengan tuak iraga ngidang macunduk ajak nyama, ajak nyama beraya matimpal kéto. Pinaka dasar amun iraga nyatua. Tatakan tutur to. Oh, ngidang iraga sharing ajak nyama to. Kéto menurut ilmu sosial to. Ketua. Oh, tuak. Jadi menurut ilmu bahasa, secara etimologi, kalau sermat apa sih? Apa etimologi itu dari dahar? Hah? Tidak. Etimologi koné cai. Kata-kata berasal dari dua kata. Oh, kadang dari dahar cai. Etimologi tuak. Tu ngaran tuhu atau bener. Oh. Wak ngaran waki atau munyi. Yén ba bisa iraga mamunyi ané beneh, bisa iraga mamunyi ané melah-melah, sinah iraga lakar selamet idupé. Karena apa? Liu iraga ngelah nyama braya. Kenapa? Kuda di jalané pasti ada nak nulungin kéto. Oh. To artin tuaké sing kéto. Dari segi positif. Segi positif anaké berpikir. Ah, senang nih, bané nah. Kéngkén? Awak nu cerik da mituturin nyama kelian. Cai nu ngidih cai kén beli. Ngidih olas beli nah. Dengan céné cang beli. Yén tawang té kéné bikas cainé sing kaasukang beli cai. Maksud beliné asukang to pang dua, pang ngidang membina. Bener, boy, cang jani dua kan ngidang nudurin beli. Bes cekak cai dadi lemah cekak. Bes mokak cai dadi lemah dibeli pedidi tuturin cai merasa kén dua cai. Yén tawang kéné bikas cainé sing ngasukang beli cai. Pocol beli ngasukang cai. Wéh, beli jadi matang biaya sekolahan kéto. Pang kadung tawangé cai wayan di kén secara subates cai wayan di bungut cai. Nah, nah, beli. Yén unduk tresnan beliné nyekolahang icang, kemu nganten cara jani, icang ngaturang suksema, tapi icang matakonan. Taén icang nagih masekolah? Kadang beli pidan undian to, don karkala cai, seleg-selegang iban cainé melajah, bin pidan nak kadija kena cainé masekolah, beli lakar dutug, nak beli satmaka mereraman keduté kéto. Karena beli inget tekén kewajiban dadi nyama kelian harus mendidik adin-adin beliné, ponak-ponakan, misan-misan. Tuan ingetang beli. Oh, kéto. Di subané dua kéné pengawal cainé. Ya, di jelék icangé dén betepukina. Di melah-melah icangé sing beten beli nepukin. Dija melah cainé? Tuh, bas mara tuni. Tuni megikan majalan mai ke center beli ngemalunin beli. Oh, kurenan beliné sing kebekelin cuma. Héi, icang aget durinan icang bangun. Oh, mara bangun nampedang imbok badi natah icangé ngeling gerong-gerong. Sing ngelah pipis, anguna meli darang nasi, anguna mekelin panak. Mimi beli, dija tanggung jawab beliné kemu mai beli nuturang masalah dharma, masalah kewajiban, jumah pedidi beli brengsek. Aget icang ngelah pis 20.000 beli. Hitung-hitung icang ngaba pis 50 tali. Beliang bensin 20, beliang roko 10, nu ben 20.000 ento ke Bang Imbok. Tuh, Bang. Dia behitunganga beli icangé nak mula kéto. Oh, nak beli maluan begitu bikasné kéto. Né icang ngelah pis 20.000 kanggoang sedengah. Kanggoang beliang darang nasi dén panaké dia malu bekelina. Oh, yén sing icang to ngemang pis 20.000, sing medaar kurenan jak panak beliné jumah, dok orang iban beliné dua. 20.000 cai mang pipis ipah cai. Kurenan beliné. Lalu ke 20.000 kati kebadon cai mabancangan. Apa? Kodok. Potongan cainé. Bener, beli cai madak legan cainé pedidi bungbungan medem cai yo. Oh. Batas mara 20.000 ipuan panak cainé ngeling beli mang pé 50.000 rupiah. Cai kedenan 20 kén 50.000. Kedenan 50.000. Beli kalian cai nudurin icang. Ya kan? Dut, panak beliné nak satmaka masih panak ketuting. Mana ponakan beliné, panak cainé. Beliné masih satmaka kurenan icangé. Sing, sing, maksudné gamelan né, gamelan. Sing, artiné pada bareng-bareng ngrunguang dong. Oh, pada bareng ngrunguang. Yén sing icang merasa tekén beli lah kurenané sing kebang pé 20.000 duni. Nah, dini kan inget maipah cai. Oh, nah. Sing harus cai ngelang. Oh, aduh. Tuh, masang kalang beli. Nah, suksema beli suba makelin panak icangé 50.000. Harus terima. Icang nak kebetulan kosong gak dikasih itu. Ayo, kan berapa meceki deh, kayak kenang rela kekecer cai. Nah, dong, bareng lagi 50.000 beli suba uyut. Paling inget-ingetang nah beli nah. Kéngkén, Bli? Dugas koperasiné teka mulih beli nunggak nyicil 3 bulan. 500.000 icang mayahin beli do. Do. Sertifikatnya pang sing énggalan melelang. Kuabin 500.000, cai kedenan 500.000 dengan 50.000-ané. Woi, ini lemah cerik beler saja. Cai batas mara 500.000 mayahin beli. Dugasné dadiané maturun ngenteg linggih pada 1 juta. Cai sing mulih alasan cainé nu di Kuta nyemput tamu yén saja yén sing apa medem jadi kos. Oh, beli mayahin 1 juta. Beli mayahin. Pang sing jelék nama keluarga iraga do. Beli mayahin. Oh, karena nyén. Makan depan deh bané. Brengsek cai. Beli mayahin tuh. Nah. Beli mayahin. Ini mara sajan gati beli jeg sing nyak gati beli ngalah jadi. Adi sing nyak ngalah apa baé keturunan 1 juta bayahin sing nyak ngalah cai. Nah, suksema beli, beli suba mayahin icang keturunan 1 juta. Harus terima kasih cai, harus terima kasih. Eh, Dalu. Kéngkén, Bin? Dugas dealeré bukané narik. Bin 3 juta beli nunggak. Bin 3 juta. Oh, yén sing kéto tariké motor beliné, yén sing icang mayahin. Hah? Coba matarik motor beliné, cén gedénan 3 juta tekén 1 juta nih. Gedénan 3 juta tuh. Kuala da kedék malu cai, jani sepalanan pang taonga kéné dadiné berek jelék bikas cainé. Nah, lah, pesuang. Jani lakar cainé. Pesuang apa, Bu? Tugas cainé nganten. Ada. Nih, mana beliné nu Sing, lu ngomong liu cai. Jak lain mau isin mana beliné maksudnya yang naik. Sing, sing ada urusan panak jani. Jani urusan lega deh jani. Nah, nah, sudah, sudah, sudah. Sing. Sudah. Eh, jani raga nak apa? Sing. Bener. Wah, ada. Bener, bener, cai. Puji, puji. Stop. Dugas cainé nganten beli dua ngakit ngadepang sampi cai. Ada besik tuh 15 juta kali 4 kuda keset pelengan kéné sing tahu. Nah, nah. Sepalanan masih beli nah. Beli lah, yang ganti borang sudah ngamun tuh. Bang sepalanan. Jani icang jani nah. Nah. Dugas beliné nganten, no. Cai dugasné nu bajang, cai. Yé, apin bajang icang ngelah masih tresna ayak beli. 2 meter icang ngadepang tanah. Sing lebihan 2 meter kan dua ngangket beli. 2 meter. 2 meter. Oh. Ané adep cai itu tanah gelah nyén. I bapa. I bapa jai mémé to patut kén panglingsir kawitan patut sungsung adin to tanah anaké adep cai. Yé, men beli kéngkén, ngorang demenan beliné suba terlambat. Yén sing icang ngadepang tanah, buung beli nganten. Ada batas ngadep, amun cai ja kéwané cai. Kéwan ngadep cai nih. Hei, tanah 2 hektar. Oh. Beli dugas nganten paling sing 60 juta tuh keras gati tuh. Oh. Jani sisané ija apa cai? Anggon meli dua. Ah. Bes beler, jadi lemo, nyambut jerikan ngelawan deh, nyambut. Nah, kujé be. Kujé ento lantangan beli, iraga nak mau nyama adané, mula harus saling tulungin. Benar. Nuju icang sing ngelah, icang ngidih kén beli. Benar. Nuju beli ngelah, icang tetep ngidih kén beli. Eh, bin pidan cai bisa manggi dia di ngijir, eh, kayak gini. Maksud icangé nuju icang lah, icang makidian kén beli gitu. Oh, gitu. Selimputan bibi. Dia nak boleh deh, pendamping sama dode tuh, oh, alit-alit tuh, jenik kelit tuh, bajang tuh. Oh. Sing cara di désan, mulai désan beliné bemekas tuh. Eh, terutamanya icang beli. Kéngkén. Icang sing ulah ngaku nawegang niki semeton. Icang niki di Denpasar. Oh, kéngkén. Wacana icang jeg sama sekali sing bisa bahasa Bali nih. Tuni icang nepukin nak cerik di belakang. Om Swastiastu, Pak, rahajeng rauh. Niki seka topéng saking napi nggih? Gitu. Mimih alus anaké cerik tuh. Mak kita ngeling icang niku. Adi ngeling cai anak alus tuh. Icang sing bisa ngajahin panak pang cara kéto, Beli. Mun panak kéné sing bisa bahasa Bali sama sekali. Sama sekali sing bisa. Cai sing maan ngajahin. Kéngkénang tungkul kemu mai ngalih harian. Oh, méméné, méméné. Méméné uli jauh. Uli jauh. Jauh aja. Di Genteng. Genteng Kecamatan Kemupuk. Eh? Jauh, Jawa Timur. Jawa Timur. Oh, tuh, pesangalan sedih, Jang. Oh. Kemarin kena-kena panaké mimi, semengan be, mabalih Upin Ipin. Betul, betul, betul. Pakai tetengayan be SpongeBob. Oh, Patrick. Mara galakin, "Eh, cai anak cerik mabalih TV dan gaéné." Mesaut dia panak icangé. Ya kan? "Jangan panggil aku anak cerik," gitu, né. "Panggil aku Siva." Oh, wih, cek sakit sirah icangé, Beli. Angkalangé kanti jani, ba sing bisa bahasa Bali, ya. Taén nepukin unduk nawang. Ulian sing bisa bahasa Bali, nepukin unduk. Oh. Kan tuh. Kuluk icangé Ijon kagelem. Yén aran kuluk cainé? Jon. Ijon. Panak cainé? Cagruk. Gawak-gawak ini ngadanin panak, cai. Hah? Ada dua ngadanin panaké, cai. Iya, ada tuh sama kacepan. Di kakiné ngajahin, ngadanin. Dé, belih tuh kakiné, cai. Ngawak-ngawak ngadanin adan ané luung ngadanin panaké Sudarma, Subaga, Suratnyana, tuh Bupati Buleleng, kan, cai. Oh, saran gitu-gitu. Oh. Oh, Sudarma, Subaga, Suratnyana. Oh. Men dajan umah icangé Sudarma, adi mamitra. Terus si Sudarma kena sekeleng, kan? Eh, ini. Lu hidup Sudarma. Eh, bejek bukan Sudarma. Ini dari Dia ngadanin panak, do. Tetap nganutin situasi adané. Oh, gitu. Oh. Nganutin situasi. Ipidan tugas lingsir-lingsiré sedang demenné melajahin sastra. Oh. Itu adan panakné. Oh. Sudarma, Susila, Suratnyana. Oh. Ah, magenep. Bang cocok ya Weda. Oh, nganutin Weda. Oh, Weda. Oh. Begitu cara jani, zaman semua berkembang, begitu. Oh. Maluanan kéto. Oh. Kondén nawang sastra. Kondén nawang sastra. Adané tawa-tawa, bin. Bang cocok ya situasiné. Mara lekad ada kerung, madan di kerung. Oh, kerung. Oh, lekad di rumahné, madan di marga. Oh. Berarti mantan Bupati Karangasem lan gledeg apa kalau itu? Ini nawang, rencang lah, Pak. Percaya orang mana? Rencang lah, Pak. Oh, begitu perkembangan zaman. Perkembangan zaman, jadi suba maju zamané. Oh, ada nginutin nama hari. Hari. Oh, ada nginutin nama bulan. Bulan. Oh, yén lekad bulan Januari pasti adané I Gedé Januariawan. Januari. Oh, iya, Januari. Januari tuh. Oh, lekad bulan Februari. Oh. I Luh Febrianti pasti be Februari. Oh, yén lekad bulan Maret. I Wayan Indomaret. Eh, lu mau sing susut keler, jadi dari situ nyampang deh, cai. Keler, jadi dari situ. Nah, gitu. Dong, dong, kan, Cok. Maret, maluan Bali ini ada ke Indomaret deh. Indomaret deh, mari Puan Sanjana, mai kalau bebak gitu. Itu contoh. Oh, contoh. Contoh, dong. Dia nak gitu gelakang. Gitu. Oh, iya, contoh. Tuh. Unduk, nepukin unduk lantas. Unduk icangé lantasan. Né John gelem. Oh. Begitu ngeling, panak icang. Oh. Ulian kulukné sing ngawang-ngawang maketelun. Kayang icang masih bareng sedih, Beli. Kita kok bang kuluké di kuluk pengelingin, cai. Nanti mémé bapa cai né pedidi mejunin ngincuin sing runguang. Sing dia kéto dak kuluk mal né, Beli. Mal kuluké. Nekang uli Cina. Uli Cina. Oh, buluné dan lima. Aduh, pancen aduh. Sing, limang katih. Limang katih. Cai né. Begitu lantas. Ulian sedih panak icangé, icang angen atiné. Oh, pedalem kan. Oh, bes makelo kesakitan kuluké kesapain terus. Mesa cai. Mesa icang. Oh. Jemak kuluké sangkol. Kéngkén mesa cai. Usu-usu ini cang kendasné beli. Ulian pedalem. Benar. Eh, cai kuluk. Yén mula cai lakar idup, pang seger cai selanturé. Oh. Yén mula cai lakar bangka, pang majalan cai melah-melah. Oh, itu saja ini. Oh, iya, mara suud kétoang adi jok makecau kuluk icangé melaib, Beli. Seger. Seger rokon. Pui, panak icangé girang. Hore. Hore, gitu. Matakon panak icangé. Iya, kan? Papa, papa, kita icang. Nah, papa mama gimana? Kata apa ya, mama mau piring seng. Papa baca mantra Weda ya, kita icang. Begitu? Ya, gitu. Ah, adi iya orang ci Weda tuh. Yé, pangaluan, pang singkat icang nyautin. Yén icang jani nuturang masalah Weda tekén panak icangé kondén pantes. Karena Weda itu adalah ilmu pengetahuan yang maha luas. Yén ngajahin cerik-cerik nuturin cenik-cenik itu patutné apa? Satua bawang kesuna. I ketimun mas, I bojog ngajak I lutung. Ah, aduh tuh bojog jak lutung. I bojog ngajak gorila. Mas gedé. Nah, tuh kéto lah contohné iraga nuturin panak nang ngerti. Tuh, kéto. Singkat, pang icang. Ngaran ci, iya. Ya, kéto. Anggut-anggut ya. Anggut-anggut. Ternyata ia ngaba pengerekaman, Ri. Apa tuh? Smartphone. Smartphone. Ya, nak icang mah tadina, "Bapak, Bapak, beliang icang smartphone." Sing ya smartphone, smartphone, kita smartphone di paon yang smartphone baru phone. Oh, kéné adi ada smartphone maji 6 juta poloné gitu. Smartphone. Oh, udah mau ngerekam. Oh, rekama icang sagedan mani ada bin gulung gelem gitu, ulesné kena. Begitu bin poané sing gitu. Oh. Icang teka uli maburuh, adi jog icang gelem. Cai lantas gelem. Icang gelem. Oi. Wih, sing idang bangun gati. Sing mangké kalau bubuh ya kurane. Sing idang nak. Sarimbi. Kalingan nggih, sing minyak Pokasi. Bé, sing idang ati nak. Oi. Sing narapa icang uli mara bangor, mara bangor. Oh, begitu teka panak icangé. Oh. Jaga gini icang lu. Oh. Usu-usu ini sirah icangé. Sirah cainé. Oh. Eh, cai kuluk. Yén mula cai lakar seger, pang énggal-énggal cai seger. Yén mula cai lakar bangka, pang majalan cai melah-melah, gitu panak icangé. Tok markotok mantra jadi tok markotok. Tembus petang angka cai. Cicih karman kéné cicih. Kualet seger masih panak icang. Nah, yang penting kan seger. Pén gedeg bahasané kesodot bahasané. Tuh, ija olas tuh nah. Dia mau kejang gampangan di situasi di gumi ini, ija olas wajah seken apa itu. Oh. Ija olas panak tuh kok cai ané patut mitik mapan panak tuh dan bina cara kertas putih. Oh. Cai ngajak beli pinaka tinta yén jani tintané selem tulisan. Oh. Pastika tulisanné selem yén barak tintané tulisan barak tulisan. Cai ngajak beli, tuntunlah anak-anak dan generasi muda untuk mencintai seni dan budaya. Itu nanti cai. Yén to manut orang tua jani beli. Nah, memang berarti gua beli. Nu sing sisang beli lengahé men bedik. Di mesisir lengah, cai nang hafalan oleh 2 bulan beli hafalan. Eh, bojo jauh-jauh. Oh, nah, pamekas apa margané Ida Déwa Agung Kaleran sebenarnya. Nah, iraga kiring, aduh, cai jak beli sing kéto. Iraga ngatur ya ada di sini, pinaka parekan. Benar, pang sing rered, suwa bawan puriné di Kaliangan. Tuh, wis angkat patutné. Daji. Ya, Daji. Ah, ngéné. Dija kadén parekan gelah ajaka dadua pragat makabuk, sing ten inget kén tugas, sing ten inget kén kewajiban, cai dadi parekan. Sing dagang lumpiané nih, Om. Ya, ada potongané cara kéné kati, sing munyiné persis kati. Eh, bani-bani orang dagang lumpia, mai bakang bunguté gratis, bungut sini. Lagi gratis, cai, Dut. Ngawang-ngawang lagi gratis, kesodo bungutné. Ah. Apa madan sodo? Apa adén? Nih, bén i wijil, bén besik. Mai bakang béné bunguté, mai. Kelepotin aja. Lagi kelepotin bungut. Ya, saya nih ada banget bungut dulu dini. Sira niki. Sira niki nyén, nyén ané mekbek bungut cainé silih sanja dini di Puri Kalianget pang tawang cai. Ah, lamun bagian mekbek cai bejirikanné amah cai tuh. Beli sing milu-milu. Mekbek. Oh. Adi ngawang-ngawang orang mekbek bungut. Mekbek bungut cainé. Ah. Nih, bejelema ngangsan-ngangsan kadong adané cai. Cai sing dadi mabungut-bungut kén bungut gelah. Berarti dia dan kadong orang bungut-bungut. Cai. Ah. Benyah ban cai. Dut. Cang. Lek beli ngajak cai di Badung né melajah nak sor singgih paribasita basa, da awak né kéto bungut-bungut. Belajah alus. Oh, ada alus né. Ada. Yang kena alusan. Bungut. Aduh, i wijil cai. Gila, Kang, apa dia masih kéto cara petapan kopi né ilang manisnya pahitnya nu gitu. Anak tiangé kan ilegang tuh, Bang, anu, nah, demen niki anak lagu niki. Oh. Sira niki. Gelah, ané nyéngcéngang jagaté dini di Kalianget pang tawang cai. Aduh, Déwa Agung niki. Ané nyéngcéngang, ané cai né nyéngcéngang. Bener tuh, berarti. Emang maling céngcéngé lomba bleganjuré kuangan céngcéng bin besi. Eh, dah. Ya. Pang da ulian cai témbér puri baraké dini di Kalianget. Malu ngocok ratu niki. Gelah pacang medal jani ingetang anaké cai ngebo kulkulé masaput polé. Oh, dah, dah, dah. Iya, malu ngocok ratu ayah medal, titiang mangda ngebo kulkul. Bener suarang tuh getek tegagungé gendongan duéné di puri. Boleh kulkul. Beli ané gedénan. Oh, gitu. Jangan dicerikan. Sing, cai né gedénan, né cerikan. Sing. Beli apa gedé? Oh, cang né gedénan. Oh. Cai né cerikan, beli né gedénan. Patuh. Nah, cai né gedénan, beli né cerikan. Wah. Dagdag agung mamunyi. Nah, dah, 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 dah. Suarannyané manis mulus. Gebok, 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 beli. Wang. Pok. Wang. Pok. Berdua mesti kita main duit, cepok dia ngang soa. Eh, main kulkul, kan? Nah, apa cepok dia, pok? Ngawé rana samirangan. Panjang sami sampun nembak. Ria sika manga. Jadi, siapa medal Ida Déwa Agung tuh? Ah. Kayang kuburan lah kena liak, apa buin cai ngajak beli? Jalan, jalan, datang. Ujang dadi gedé. Oh. Apa dan sampi nah? Sekanané ané ada di Jakarta. Ya. Rep sirep sing ada bani. Makanya Baksi gending. Titiang, titiang. Layaknya medal siaga cai. Terus medal kalau cakar déwa medal. Terus. Di. Laksanané Patut mawa sida. Ida itu di Jakarta. Suwun, suwun, Mas Dawuh. Yén dedeghan tiang saé. Benar. Yén alih di swarga loka kadi apa tuan tu? Tapi swarga loka nika tu. Cang metakon kéto, lékén ci metakon mai. Ten uning tiang swarga loka. Mama kéto maksud gelah. Eh, sing pindah. Oh, tu yén pindah-pindah yén narcana, nargama. Iya. Swarga loka. Swarga loka. Ah. Cang mana tahan kemu. Di batu masih cai. Yang ring swarga loka. Caranya bilang gitu. Eh, umpama, umpama. Sakadi Ida Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra? Nggih. Bagus. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Eh, cai nawang jeroné Betara Indra. Nawang. Toko buku ni dah. Eh, apa toko buku, cai? Hah? Betara Indra. Indra Jaya kan? Buku, cai. Aturin. Sadina-dina. Jejak lah. Nyeririt. Nah, nonton 300, 700 ke dokter. Tangguang. Alon, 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 alon. Tumben yang dadi mantri. Eh, terus. Aduh. Ampura. Inggih. Nembé aku dados mantri. Hah? Nembé dados mantri. Orang cang sibuk duni Jawa mana mantri. Ampun tamat nih, Kedu. Hah? Ampun tamat. Maksudnya ini? Mana sabuk SMP tuh? Di Bang Dolen sabuk. Dia bakat gelah mandi, dia pengamu dawang cai. Mau dia kumpul di Kedu. Dun. Dun. Dah. Wah, aja cai andong aja itu. Dwagung, yang sabuk, periksa masih. Malah jadi mulai jelas. Ini nak kapan, Angkil? Di. Ya. Turin. Taring ayam. Sing dadi larapan ban raos wéda. Ngayatnya ka batu kedasare ban ada. Tadi saya mau kebyong tadi. Ibi muruk kene misi byong, jadi cang kebyong itu sing jang. Nah, kene perlu diralat nih, Kedu. Diralat, diralat. Pusat PKB niki malih latihan, kene maksudnya. Tidak demen dan cingai-ngai orang tua sih. Tapi ngalih mantri yang dilenan kita. Ya, mana tiangnya ratu demen. Tumben yang menyengking ke sana, nak kene berjalan. Oh, biasanya ratu punapi memargi. Ah. Biasanya sampun apa lagi? Kene biasanya. Oh, ratu niki berarti butuh raksa. Ini pada-pada ini cang benyak. Nggih. Udah nang igal jadi nak lebihan nak nonor ya, kita ada. Mapan ida merasa sakit. Ngéngkén jadi lima jadi beladukan. Oh, lima tiangé. Eh, onan maan giliran, cai. Maksudnya? Asal maan giliran, mara seret. Gitu, ah. Nah, kan tuh. Lu punya kene kan? Lu mau nikah sama kebek, iya, ci balik ada orang ayah. Oh, tentu. Eh, ya. Lu belajar jamak itu gitu doang. Ya, yang penting kan Pak Ican ini ojol nih. Tentu. Tidak, tidak, dulu. Iring, ah. Iring, gelah, igal, jadi. Oh, igal? Igal. Ada nama tuakan. Tuakan. Tidak, gelah, jadi ngelau, deh, jadi. Igal dia. Igal, jadi. Ada yang ada ingin? Aduh. Ngéngkén ci bisa kéné. Pemanasan. Ampura Tu. Cai nak ngéngkén di malu nem cewek. Ratu ni kan dia masolah. Ngiring cai ngigel dong dori. Kemudian cai di malu ngapa? Yé, dia ngiringang Ida Betara tadi mampu di malu dia ini. Eh, barang bangka cai yén ngiring Ida Betara mara di malu. Hah? Yén ngiring nak agung dori cai ngigel. Oh, dori, Cang. Dori. Eh, Cang. Eh. Sut. Ada apa? Ngoyong itu. Wah, ngoyong ayo sini. Mapan Ida Raka Sakti. Jangan lén aja itu. Cang sing ngerti, Bli. Ampura Tu. Dados petinjak malih dia. Sing aba mati, cai. Mati? Gelah belok kanan, cai ke kiri, lagu pang sing makapluk gitu. Oh, iya. Lagi ditu ngoyong. Iya. Tetap cai duri ngoyong melingsir gitu. Tetap siap. Duri, ngiring Ratu. Oh, gelah mai, cai mai lagu. Oh, tiang mrika, Ratu mriki. Nén malu. Udah ngangon agung. Bener tiang mrika, Ratu mriki. Yén ngangon agung to, angon né sing dadi angon né khusus liman cai ngangon. Berarti mangkin sing bangun liman dia. Sing ngangon. Jang. Hei, di penampilan sing dadi ngepot. Hah? Di penampilan sing dadi ngepot, cai. Bener kan, Jang, dadi kéné, cai, Jang. Ah. Eh, apa jenenge? Belum begandong, cai. Artinya, Eh, yén Ida Dwagung sing dadi bang kepot. Oh. Yén Ida Dwagung harus bang kenawan. Kenawan. Bengkok, bengkok, bengkok. Yén Ida Dwagung, masolah sing dadi bang kenawan. Man. Kepot. Aduh, terus sampura Tu. Tiang ini, Kang. Demenin. Aman Ratu. Gelah ke kanan. Ratu ke kanan. Cai ke Dia ke kiri. Ah. Eh, jelek, Kang. Bukan kepot yang ingin sana. Dadi angon, malah angon awak sini dadi ngangon tangan kiri. Oh, mangga baik. Khusus anu cai. Nggih, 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 ngerti, dia ngerti. Eh, mangga limane pesuang, Bin. Amba kayu angkara lupa. Paling deh, cai itu paling. Ratu keket. Takut pelih keliru. Ratu mrika, mrika, ada mrika, Ratu. Cai sing tanggap. Hah? Boleh lah ke. Apa kan ija lakar mabalik ke kanan apa ke kiri? Ni lek-lek ngigel ngidem gitu. Ampura Tu, ada tiang ada punya. Rek. Betlun sing suud cang ngigel kéné. Yén betlun ngigel, suud acarané. Duh, nasib. Patut tunas ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Matur, matur. Eh, ah, kuduan. Oh, kuduan, Cai. Dia maksa siksi. Nah, sing kuduan, nabdab anu, eh, cuma aku lu jangan ke Bang Doris, Dok. Doris, Cai. Yén orang ci kuduan. Nah, mriki kula jangan cuma, Dok. Persis kali aku. Loh, maksud dan dia. Iya, iya. Bukan yang mengisik bungut ini. Nah, nah, nah. Bungut yang ini jual. Ampura, ampura. Mulut yang ngejak atu. Dia bisi atu siga gitu. Bas keras. Eh, ampunang bas keras tiang lah tuh. Ampunang siga ngene nani. Aduh, makin di bojok tegal utung, cai. Eh, boya jadi tiang pura mring linggih palung bojok. Sayuwakti Ratu Déwa Agung. Masriagan. Samibar semata nénten purun mangkin medal palung bojok Ratu menawi wénten daging wacana. Dong yang namanya pekebah dini gumine di Kalianget. Nggih. Uling kelun suba panjak gelahé tangkil ke puri. Nggih. Lakar mabligbagan. Kuiré dané malu gelah suba taén kemu ke Bukit Gunung Batu Karu. Nggih. Lakar ngalih ia ngalih toya. Nggih. Sing kelugra gelah. Tong cai uling kelun sing taén ke puri tangkil nak kerja cai itu. Eh, ampura titiang Ratu Déwa Agung. Niki belin titiang nak belinan males niki. Yén indik peparuman niki napi malih pasarian lah, dan bayut niki. Eh, konyong belus saya. Provokator aja, Ceo. Wah, saja, saja nih, saya tangkil ya, kamu tuh mau peteng-peteng, apa? Demuak deh, mecik manggis, saya metakon anaké ngéngkén, beliné kerepotan ngéngkén. Metakon anaké, dia cuma ngadu ada gitu, mari di hadapan anak aku gitu, cai. Wah, saja beli dia senang. Ampura tuh. Yén indik titiang nénten sareng pauman daweg nika, ampura titiang wénten acara, ida di kubu. Oh, ngelah acara cai di rumah cai. Wénten. Nang ngéngkén tuh. Ngaben alit. Aduh. Ngaben. Ngaben. Ngaben alit. Cing, ngudang sing nunas ke puri cing lah gaé ngaben. Ampun madué tiang di kubu. Beli, beli ngelah gaé ngaben tadi saya ngorain icang, beli bisa menyama. Arah. Icang nyak anak. Ada paling cai orain, panak pedidi sing orain. Cai ngaben, tugelan pedidi cai sing orain. Ada orain dia. Si sing majiang Gusti sing nunas sing ke puri. Icang tetep bakti ring Ratu Kala ten nunas. Kone ngaben. Ngaben. Eh, yén ngaben tuh nak liu langkir beli. Adi liu tergantung iraga tuh umat Hindu fleksibel. Oh. Ngedenang ya gedé, jenik, jenik. Yang penting cai ngaben engkén. Ngaben alit. Oh, ngaben alit. Nah, diastun gedé, jenik tuh nak korban suci dan pemerih ada. Nah, ini kalau patut. Men, ngaben jenik. Nggih. Sing ayu upakara cai. Upakara sebagaimana biasa yang disarankan oleh PHDI nika di margi tiang. Dudonan acara ini kéngkén. Biasa ngaé patut ngaé canang raka apa segala sesuatu. Ngangon raka-raka ngangon. Upakara. Upakara dia. Apa kangon canang abdi gitu? Yang namanya raga pengiritan kan cukup ya, biwa boleh, salah ke kali gitu. Pengiritan gitu. Eh, agama Hindu tidak boleh memaksakan. Oh, jangan. Eh, sekala patra ada main-main. Oh, gitu, sekala patra. Lah zaman tuh gua ada buah salah dogén jadi kamu masih nak dadi masih. Iya, iya. Masih terus terus kagak. Ya, ring sajeroning pamargi diannya punika munggah yang namanya etika, estetika, nilai seni wénten nika. Oh. Mangda seni punika wadahin tiang tamas. Wadahin tamas. Dagingin tiang biwa boleh, salah kekali di sisine jangin tiang tembakau. Adi misi tembakau. Abang seni. Jadi nika tuh yang tembakau nika kan don. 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 Munggah ring sastrane, Om sarwa puspam palam toyam gandam maka satem. Ah. Jadi apa? Saja. Yang raga di Bali, budaya, seni, adat, agama tuh nak jadi aksi. Nggih, saya. Oh, jadi seni bang berjalan. Nggih. Oh, men gitu. Wewangunan sing cing ae. Makarya. Sanggah Surya. Sama Sanggah Surya, peci biu lalung. Tuh, tuh ngangon biu lalung. Nggih. Oh, men biu apa ngangon, Ji? Biu lalung. Ah, biu lalung. Bang, Jak, ane misi ngelenteng tuh. Dia jorok ngelenteng, biu, kan biu ngadut pusuh gitu. Biu lalung, muncutne misi pusuh ngelenteng. Tuh, betul tuh maksud yang beli gitu. Oh. Itu jadi upakara. Ada pusuhnya ngelenteng. Oh, bangunan suba. Sampun. Jadi, dedudonan acara cai ini. Nah, daweg. Itu ngaben seni ada. Daweg nika boleh tiang tangkil ke griya. Man? Apa yang disarankan dari griya nika yang tiang margi. Ya, ditu raga nunas ani ditu. Nggih. Dudonan pertama kapaica titiang punika wantah mungkah lawang. Ngaben apa sih, Maret? Nika sane tunas titiang mungkah lawang, kapaica mungkah lawang. Dija di Bali nak ngewangun ngaben madan tuh mak musti majauman nanti. Majauman. Wah, cai adi maboya nak beli ane ngaben adi cai maboya. Bener. Ratu masih bengkung. Cai maboya. Eh, saya pilu-pilu. Eh, ngaben nika dulu. nundunané adalah ke pertama punika wantah muka lawang, kaping kalih nundunin, langsung nancep Sunari. Kén ayu, ngapain ngéngkén? Adi joko nundunin muka lawang, nancep Sunari. Sira orang abén. Mun cai bungut cai. Beli orang abén, San. Ah, cai bongol, cai bongol, ratu masih curug. Cai jadiné mirengan modél liuné. Arah, dan ada orang abén dia. Cang, ingat. Hei, Menapa? Ngabin. Mara jelema ngabin. Dia cai modél kéné ke puri. Ngabin, nyén kali dengan dia tu. Eh, beli nak ngabin kurenan beliné, Yuma. Dong dayané. Nih, ampun, kalau cai sing dan ke puri, tidak sing ngabin somah, sing. Ngabin. Dong dayané suruh uli tuni, petakah. Ulian lengit, beli lengit. Mencai orang beli lengit biasa gitu. Mencai ulian kutung ini sing datang ke puri. Eh. Cai udah kipas-kipas. Ya. Cai. Eh, nani, nani. Aduh, cai. Tawagang titiang, Ratu. Eh, teman-teman kali muka kéné banyak pak berjadi. Saking pitung dina titiang ten prasida tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Ratu. Duaning panak tiang nak gelem niki. Aduh, panak cainé gelem? Nggih. Hei. Ada liu, ada dokter rumah sakit liu. Ada sing nelpon beli, cai. Hah? Pas kebenengan beli di Kuli Badung mobil. Lu di sisi pas tugas tuh. Suba, suba dundun icang beli, beli sing bangun-bangun. Panak icang nak gelem ngelemet beli. Oh, ngelemet panak cainé. Lemet panak icang. Sing usuk anaké usuk, nama usuk. Suba panak cainé lemet, aliang bokasi urut, bokasi. Ah, bokasi kurang keras, GPU. GPU. Beli sing nawang nak cerik, nak cerik bang GPU, bang bokasi kebus itu. Kebus tuh. Oh, anu paling luwung. Apa? Hand body. Yén hand body yang mau ngurut masuk angin nak nyem tuh. Nyem tuh. Dan nak nika, nika nyakine kadang-kadang. Oh, hand body yang mau ngurut. Nggih. Nika pun kurang tiangnya ketunden. Oh, ini jak nanti mau hitungan. Nggih. Karena pengumai udah tiang badan dan seger-seger. Orahin kurang tiangnya. Lho. Pekelo suba lemet panaké. Nang tegalang urut-urutan malu, sakit kene dang seger. Ayo, body niki. Urut-urutan apa? Oh, nya, sama cene urut. Nggih, kayun. Oh, anak kurnane boleh megawe di spa. Hei, boleh kenter khusus pijit-pijit refleksi ini balik titik-titik. Pijit refleksi. Refleksi. Titik. Aduh, titik. Aduh. Titik kali aku. Dua kurnane dua, punya spa, punya. Nika pun nanti aku nika urut-urutan. Ada mara 5 menit urutan. Cek langsung kekeh. Hei, saya mana ini setar? Dengalin, dengalin, aliang sinduk, bibir jangan sinduk, langsung cabut. Ampun, ini. Apa senduk cerik, cek bangké lah, kok. Wis gedé, cai. Wis gedé. Minab step pada tiang tening nika. Yang malah aja ke dokter, cai. Gelor-gelor kurnan icangé beli. Ah. Gelah yén ningalin panaké. Gelah. Ban kekeh. Ban kekeh. Orahin. Berarti kekeh adalah nyawa. Orahin lantas kurnan icangé. Lho, lho, dek lo panik ningalin panaké kekeh. Nak ngurut-urutang men cepok saget, nyak lunga. Orang cing urut, Ben. Nyak ngurut ya, Ben, beli. Ya urut-urutang, nyak kurnané. Adi mudah. Aduh. Aduh. Mana cai masuk angin? Aduh. Tuh. Mudah panakné berarti kebusné di tengah gedé, tuh. Keluar langsung. Aduh. Wih. Tapi aget masih nyak mudah. Sing mati panak cainé, oh. Sing. Ya mudah, panak icangé langsung lemet, icang langsung pules. Udah panak cainé ngutang, cai dipules aja lu. Panak cainé encen tuh. Anu, langsung cepat. Panak tiangé ané kelas 1 nih, gitu. Aku tuh cila panak. Tiga. Nih, bu jelema soleh, nak muani lah panak. Dan tiang, kurang tiang. Itu lagi. Somah ya dulu. Telung lah panak. Telu nika. Oh, telung lah panak. Nggih. Ané paling kelih, ané taén ajak ka puri. Nggih. Eh, daweg nika kan ratu paica panak konyong. Jaga nika pun oka-okanga di jaba. Tiga nika, nika. Ané nomor 1 kelas kuda? Ané nomor 1 kelas 5. Oh, bekelih to. Ampun, duur. Ané nomor 2 kelas 2 nika. Nomor 2 kelas 2. Niki ané gelem-geleman niki kelas 1. Baru kelas 1 to. Nggih, ané gelem-geleman niki pun ilang bantaten niki. Mula yén paling cenit to nak paling mameta dadi nak cenit. Nggih. Eh, sing kasil panak cenit to kasil. Apa panak gitu? Sing nyak ngedenang. Hah? Sing nyak ngedenang. Sing, ya bantatnya lén di. Sing taén nyak masuk. Oh, gitu. Berarti ada salah satu pelajaran yang takut ini di sekolah to. Sing. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Dan juga matematika takut. Sing, sing gitu di. Man. Yén nyak masuk, kuala yén atuanga jak beliné né kelas 5. Oh, nak matehan masuk. Nggih, yén ané kelas 5 matehan, nyak masuk juga. Nggih. Aduh. Siap. Lan kati panak cené ya panak beliné. Iya, panak cené. Kan panak tiangé biar ratu ini sing ratu ini masuk ya. Oh, nanti. To kan panak beliné gitu. Oh. Panak cangé di kelas 2 ben tawahan. Engken. Ya dudung ya ke sekolahan tapi sing milu masuk. Di sisi dia ngoyong. Yang tes keluar ya bareng mesti. Pokoknya prestasi kalah sih, panak beliné ya panak cené kalah ya. Coba, saya ngerti ya panak cangé telu nih. Jadi kan lagi masuk nih. Sud ngomong panak. Ya. Cang uyang-uyangan aja. Ada uyang-uyangan aku. Panak cai nincen to. Ané tiga nika, Bon. Kelas 1, kelas 2, kelas 5. Ané kelas 1 ten nyak masuk. Ané kelas 5 biasané ngatehang. Ané kelas 2 milu to dia ke sekolah, tapi kan masuk. Buat sing jangan kena pajak ini. Ayo, silang ya tuh. Men panak ngelemet, sing nyak masuk. Ini cai gitu, sing atuang masuk. Cai beler, cai tuh. Ini dapat. Tapi batul lén dia panak tiangé jemet, iya sih. Sudah nih, gerada geruduk. Eh. Sing pemedalan gelah ada tunas. Ah. Tolong ya namanya pekebah jagaté dini di Kalianget. Singgih Ratu pinaging titiang ampuraya. Nggih, Ratu. Ratu. Doning medal palungguh Cokor Ratu semeng sakadi mangkin katangkilin Ratu titiang sareng adi titiang menawi wénten yun tel wacana. Durus palungguh Cokor Ratu mawacana. Durus, durus nikahin titiang mawacana. Mangda becik adu titiang ngiringang sapamargan palungguh Cokor Ratu. Swadarmaning amah jagat. Inggih. Napi punika swadarman Sang Nata Ratu pinaka pangemong ring jagaté? Inggih, patut. Prajaniti kohadane. Ada bacakan ané madan Prajaniti, Tutut. Inggih. Napi punika Ratu Déwagung? Ada maring Asta Brata, akutus bacakane jati. Sami punika wénten munggah ring Asta Brata, akutus bacakane. Oh. Panca setiti darmengiti. Lalima anggon panuntun. Kénten taler ring Panca Setiti Pramiten Prabu. Lima to bacakane pinaka anggon panuntun. Nggih, mangkin Ratu tunasin titiang. Sing arsa sung tuladha. Ring mungkur Palungguh Cokor Déwa icén tetuladan ring panjang. Tut Wuri Andayani. Tut Wuri Andayani, tuling saking Wuri, ngomong dorongan. Icén dorongan motivasi ring panjang. Malih ipun waspada sakancan ayo. Cai ngajak beli sing dadi guna mrika. Aji. Icang. Jani kéngkén gelah jani ban madaya. Inggih. Dong yén amoné jagaté dini di Kalianget Déwa Ratu suba kapantesan. Nah, niki sané nyandang kayunin Palungguh Cokor Ratu. Akéh panjak-panjaké niki rauh. Kekeringan. Nika ten madué toya. Ring pakubon ipuné sapunapi mangkin, Ratu? Da nyén lakar mamula pati palawija sing nyidang. Tan mrasidayang, kadi rasa masiram nénten mrasidayang. Yén kasuén-suén sinah nika pacang berhubung jagaté niki. Dané malu gelah ten tangkil ka Gunung Batukaru lakar mumek gunungé pang prasida ngelah yéh jani. Nénten prasida kelugra. Aduh, lantasan ditu. Sabda. Sabda ditu. Sing banga gelah, yén gelah lakar mumek, lakar mumek to, sinah lakar baya kapanggih. Aja sakti punika. Mangkin sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Madué Palungguh Cokor Déwa solusi. Daya-dayang kayun, daya Palungguh Cokor Déwa. Tondén Palungguh Cokor Ratu pinaka nata kadi mangkin panjaké puniki kabrebehan. Ratu sané madué tanggung jawab. Kéngkén Paman ban madaya. Ini. Lugra, lugra titiang, Ratu. Asananga sing ada buin tongos lénang ané lakar ngidang ngembahang yéh mai ka jagat Kalianget ni. Jalan buin mawali ka gunung jani. Kaya panan Ida Déwa Agung. Cai ngajak beli pang kema ja ngiringang Ida Déwa Agung lakar nuak Gunung Batukaru ni. Malih Palungguh Cokor Déwa mrika. Ada sebelah niki Palungguh Cokor. Gelahé jani kayun gelahé ban tawang cai. Nggih. Luung gelah ulian panjak, jelék masih pang ulian panjak. Aduh. Sapunapi indik piteket Ida Hyang Batukaru punika? Yadiastun ké gelah lakar ngemasin mati, yadiastun ké panjak gelahé jani makejang lakar ngemasin mati, yang penting gelah jani maan toya. Riwekas, cucut-cucut cené dini di Kalianget, pang prasida lantasan ngelah yéh. Nah, Dut. Tegas wacanan Ida Déwa Agung. Angawé sukaning wong lén tan madoh agawé sukaning awak. Oh. Yén uliané ngranang mati, Ida sanggup. Mapan indihin ané madan panjak, pang nepukin ané madan yéh. Wih, sing madaya icang ni. Ida Déwa Agung amoné pengorbananné. Nah. Orang ada becik-becikan nanti mau pidaya. Jengah herang kayun Idané sapirang. Kalih iring nira jani. Aji. Eh, dia. Jani pang jak liu lah. Cai jani pada dauhan kan panjak. Dauhin panjaké. Kejang lun muani pang pada surga ngaturang ayah. Wau, sami ngaturang ayah. Batukaru. Wau, kau di kena jatuh. Ngitungang niki sampun sareng adin jangan ampun medil kalau mau coba. Punta, nggih. Kemo jani cai medabda. Inggih, Palungguh Cokor Ratu. Panjak tawuhin sami. Nah, Dut, iringang Ida Déwa Agung ka puri. Beli napa nyanggra semua. Icang iringang Ida Déwa Agung. Nah, nambi. Apa? Medabda bida kapurian. Oh, kada prameswari medali permen mentol lah. Ih, aduh. Ih, Kang Ong yang terlambat, Om Swastiastu. Swastiastu, rahajeng rauh. Sing masalah iraga di Bali jam kejang terlambat, sing ada ning malunan jam kejang terlambat, bisa terlambat, Nyai. Oh, pengerenak kerudung ada sing bangun ya memang. Eh, Nyai, bawa ayah cara dukungan nyambung lah, memang, Nyai. Nyewa ya. Nyai. Baru molas wae. Itu aja nakona masih molas aja. Nah, lebih deh. Ada bin atiban lebih nih. Wih, wen tiban. Man. Wen petang nasi. Eh, bin petang nasi apa mikirnya ke dalam puri, Nyai? Ketika melinggiang di lumpur berangkat tuh. Udah, udah, udah. Mek, Mek, nak rame tuh, nak gotong royong, kone muda-mudi gotong royong masih. Muda-mudi, Nyai, termasuk cacakan muda-mudi, Nyai. Nah, di luar lagi malu sama yang iya dia ngomong. Kena, Mek, dia kan ke Jawa mana? Oh, nah. Ini dia ngoyong, Nyai, mesti ke Jawa, bungut Nyai ini. Mau di jeroan. Oh, begitu. Wah, ngéngkén kemu, udah kemu. Cucu bang lu nyampat kéto ya. Bisa nyampat, Nyai? Hah? Bisa nyampat. Nah, apa-apa. Tuh. Cék mé, anak penting koné, penting koné. Apa adané? Ngitungang yéh, ngitungang yéh mé. Nah, sing ada yéh mé, itu kan kaya kéto. Oh, saja nama kita kemu, nak kemu, nak ya. Mana bangun? Eh, potongan ini drama sugih udah sing ada yéh né, oh. Eh, sing ada yéh kayak nama sugih. Itu kesangkalan. Tadi rasa mau konten apa? Mana jani aget ada program Ida Dé Agung kéto. Oh, lakar jengah, jengah. Nah, medidin panjak adané itu. Tadi pemimpin harus bertanggung jawab dengan adanya kelaparan, kekeringan. Coba di Sandraga Kalianget sing ada yéh. Nah, tuh makanya. Ini benyek. Becek. Oh, coba. Begitu bangun anak saya, kan? Coba, nak, nak, dah ngayang, nak, nah. Oh, iya. Nah, menak lu, geginan nak lu lagi. Geginan lu. Nah, aku nak aja mémék itu yang kekayaan, ya. Itu, memang geginan nak lu, liu tawang, oh. Mémék, mémék ada. Apa itu kéné aja ini? Oh, benar, ngai canang, canang sari, canang ke canang burak lagi ketipat ini. Ketipat bisa, ngai? Oh, benar, tipat nasi, tipat gong, tipat sirikan, tipat lipi. Ah, tipat lipi tumbén ning wang tipat lipi. Anak kéngkén tipat lipi. Sing nawang. Sing. Eh, tuh ayo namu anu sing nawang ada tipat nih. Eh, kéné carané, jemak busungé kesit lilitang di tujuh ancit. Tipat ondél-ondél adané. Awaké, Nyai. Gigel masih yang. Gigel aja ini, ya. Gigel lah. Asliné ya, Nyai? Nyai aja asliné. Sing yang metakon. Tuh, kadang-kadang yang menggending. Oh. Ya, kadang-kadang yang menggending. Menggending. Tapi bisa. Nyai gending yang. Menggending bisa, ya? Oh, tema PKB kan Ulun Danu. Ulun Danu. Yang kayak gending Ulun Danu juga. Khusus untuk PKB tuh. Oh, pang sesuai tema yang, ya kan, ayah. Ayah menggending. Oh. Pang mandén mesuang gending yang, yang naik pendidikan. Eh, juk gendingan pendidikan, ini kan sing makejang anaké nawang lungan Ginada, Sinom, Ginanti. Sinom kan alo balumrah. Bisa Sinom, ya? Alo tuh. Coba anaké. Sinom pura. Eh, bangkén konyong ya. Sinom pura bungut ya ini. Terus Sinom pura, dab dabang déwa dab dabang tuh ngaran Sinom. Sinom pura. Dan kita artinya gaén pedidi pangenah, pang menjiwai. Ini gendingannya ini apa? Ulun Danu. Ulun Danu. Ding malih. Nah. Judulnya Ulun Danu, Li. Nah. Yang ae itu nah. Nah, nah. Bisa aja nah. Oh. Bisa aja lah. Oh, begadang berarti nyo. Begadang. Bener perok matanya ini. Ah, iya, ae di mana? Ulun Danu. Ulun Danu. Pedidi ae. Bisa aja ae. Di mana Ulun Danu, Li? Yang ae itu. Mamane ngayal. Nah. Mendingan ngending anak sing kreatif ngae deh. Pang menjiwai ya. Oh, pang menjiwai. Ulun Danu. Ulun Danu. Ini ngae. Tinggal ya. Ulun Danu aja. Bisa aja ngae. Ulun Danu. Ulun. Iya ngae. Nah. Itu deh gelindengan nyai. Saja ngae, Ulun Danu. Yang jelas ada. Sret, kita lagi begini. Ulun dah. Bisa aja ngae gitu. Aku jambak mau kayak ini. Ulun Danu. Saudara pendengar yang berada dalam kota, bas kota maupun luar kota. Ini kerawan ini apa kecaruan tuh? Kok ini ada kecaruannya mari? Ini kerawan. Eh, komentar anak-anak tuh. Kok komentar? Kalau mau nanya kan harus ada komentar. Apa kang tawangan nyén magending aku judul lama. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Ulun Danu. Tepuk tangan. Di cedek, Nyai. Beliau naik tepuk tangan yang gua. Karena tepuk tangan tuh memberikan aplaus pang lebih semangat gendingannya ini di gua magending. Oh, motivasi. Oh, motivasinya ini. Ulun Danu. Bisa aja ngae gitu. Nah, tendangan tim nih. Ulun dan. Oh, oh, eh, eh, ulun dan. Yo, yo, yo. Oh, ulun dan. Oh, oh, cik dah. Eh, ulun dan. Cik dah, cik dah. Oh, oh, ulun dan. Oh, oh, eh, ulun dan. No, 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 no. Danu ulun. Eh, danu ulun. Danu ulun. Eh, eh, danu ulun. Lun, lun, lun. Ulun danu. Danu ulun. Karpet barah, barah karpet, sandal jepit, jepit sandal, tas jantung, jantung ngentas. Yén bates cara nyainé kéto ngaé gendingan sambil masuk di ruang ICU ya dah. Udah ngerti gendingan lén, Nyai. Pang alung ngapalang. Oh, gitu. Ini artis sosialisasi CMA BKB ya, kalau kali-kali pang alung ngapalang. Mandian nih, peduli minta habis. Saya hafal. Ini silakan ini, silakan ini. Mandian nih ngapalang tuh gending ulun danu. Ayo, Mas Saud. Wah! Apa, Bang? Apa, Bang? Kejar, kejar, kejar. Yo! Wih, ini cocok aja ngaé tukang puputnya cara sopel. Yang ini potongannya cocok, no. Ayo, stret. Waduh, wayah nih, wayah, wayah. Wes, adi melintir cara gangsing mulane. Rocker nih, rocker. Om Swastiastu, Pak. Rahajeng rauh, Pak. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Om. Kéngkén ada. Selamat sore, Pak, ya. Kéngkén ada misi nyerser gitu, kéngkén maksudnya, Pak. Eh, ada yang melintir. Jadi kan ada langgar gotong royong. Iya. Di jalan. Iya, iya, iya. Oh, harus ngiringan itu. Oh, iya, iya, iya. Program apa ini? Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Yang penting untuk kebaikan. Pembangunan ya harus ikut. Nah. Pembangunan harus ikut. Pak, ini maksud saya, masalah pembangunan itu aku ikut tadi. Hah? Kalau bibirnya ngomong apa di si Oyo mah. Eh, kalau kena membangun ya bungut ya. Eh, saja, Mas. Membangun sing cukup hanya di mulut. Ya, alasannya, ya, ya. Ya, memang. Artinya pang sesuai dong ya, ya. Iya, makanya alasan anu bungut-bungut ya. Kan sih. Ah, ya, sing memang, Pak, ya. Ngerti, ngerti saya, Pak. Maksud saya gini, dalam halnya tolong malu artinya bibirnya ngomong. Artinya moyong itu maksudnya. Hah? Bibirnya ngomong, artinya ngomong. Iraga dadi manusia antara pikiran, perkataan, dan gerakan itu harus sama. Iya, benar saja ya, ya. Oh, sing jadi pikiran berbicara lain, gerakan lain. Iya, memang, Pak. Saya akui hal harus sama, harus seimbang. Iya, memang harus. Keseimbangan itu yang penting, ya. Iya. Seimbang semua akan berjalan. Berjalan dengan lancar, ya. Eh! Saya ini apa nih? Galakin aja, ingin susi, saya galakin. Oh, udah kalah nih. Kalah, tuh. Eh, Pak. Saya dengar udah lagi ngoren. Kenapa? Kunéné ngomong, ngomong, bibiré ngomong, pasti oyongan tuh. Bibiré ngomong, pada kerja keken aja. Icang sebagai generasi muda merasa ikut bertanggung jawab. Jadi, Icang jadi ngomong. Karena Icang adalah jadi Icang harus terjun. Ikut program-program. Ya, lu ngomong gini maksudnya, Pak. Iya, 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 iya. Nah. Tadi ngomong. Eh, nyai pang ngerti lah, ya, kita. Ya, malunya. Wah, dia malu. Iya, lu ngomong. Eh, jangan yang ngatur aja, yang ngatur aja muni kan si cocok. Di luar ya ngomong, di luar ya. Nah, ngomong, ngomong. Iya, kan lu ngomong. Ngomong main itu aku, Bang Jelas. Iya, ngomong. Iya, ngomong. Lin mana anaknya sih? Cai bas bengkong lah di dalam. Lin anaknya, ini nyaba di bungut ini, teh, teh, sih. Mendap. Awas lo mana nih, lin kangki dante besu ye. Eh, mendap. Ning mai gak meling. Woi, mendap sih, mendap, mendap, Pak, ini. Iya, kok mendap, kok. Jangan, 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 jangan. Gedeg basangé, gedeg basang. Ah, né sing basang, né madan tumor ganas. Pasang. Mendep. Mendep sih, mendep lah adine. Juari sih. Ini ke Badung gelap nyebak, Nyai. Awang kene di kapal tunang polone. Orang beli nasi di lukluk polone. Mendep. Pak Jimat. Awak ini suhu tuh. Iya, iya, Bang, ngomong. Awak ini di mendep, beli itu kenanya ini mendep, suhu nih. Lain aku dulu. Iya, Pak, mendep tuh. Coba goyang. Cai nepang ibane dia mau kete deh masih cai. Apang besi awak yang ngurusang sing idang ngurusang tempat aduh. Sakit atine lho. Oh, sakit atine. Mendep, mendep, beli itu kenanya mendep nah. Nah, dia mau mendep tuh. Pak Jimat. Eh, Pak Jimat sing ngramang kain konyong cara nyai. Ayo bangun. Nah, belingsir akan ada awak-awak ini nepang. Mendep. Masih wae Pak Jimat. Memek telepon itu. Memeknya ini berdua mancan neket di Badung bisi ngutah di bedugul nih. Apa kresek unyil sing apa lantas yang kita motorin kayak ini. Iya, iya, iya. Eh, mendep, mendep, mendep. Nang-nang lak polone. Cai nyang alas sih. Cai. Jang. Oh. Jang sing beli. Biar sing beli demi kedamaian, amanan iraga di Kalianget, nah gumine ne sing ada ye kering tuh bin ngai uyut cai. Gede beli malu. Jang di beli. Ngai nang gumine pang gemuh dah nake. Nah. Ada cara Suneo wawan. Si. Susi sayang. Bocah ngeling nak. Beli minta maaf. Terlambat. Eh, ada yang mesaut ya bangke konyong ini ya. Eh, anak ini beli itu mau biasa terlambat tuh yang ngemalunin pembukaan PKB ada nih. Gojek, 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 jalan jadi. Masih rumah yang punya dia. Nah, nah. Nah, sekarang Ica kan sebagai dia, ini gini. Nah, ini ada program itu dua ini, nah. Nah, sebenarnya. Nah, Ica kan bagi dia boleh kang uang, tuh, jadi pang berangkat, jadi. Ube, pemoyo. Eh, jadi dia dua kan lakar kemu. Wah, ini mare aja. Nah, aku dia. Nah! Adi iya deh nagih ajine. Icang ada sing harga diri masih. Tiap nak rame icang benyang dia beli janyai. Ajine icang. Jangan lupa icang dia beli. Saya tuh lagi dia beli ada nyeblak barang. Sur ngeling gelek ati lingan cine tercicing siang bensin. Nah. Anak, oh. Ini konyong ini di kelang neraka adanya. Tadi adanya sih. Oh iya, ngeling. 1-0 ini jadi sih. Bener nih. Nah, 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 nah. Ngayah, ngayah lah. Sing, iraga ne kan atine sekonen kemo ke Gunung Batukaru happy malu. Happy, ya. Oh. Timpal-timpal. Tuh, bakal. Eh, sing, aduh. Ada joget ini. Hah? Ada joget ini. Joget apa? Joget bumbung. Oh, gitu. Kalangan ini mangor itu. Ayo. Kan mangor kalangan ini. Oh, bekisi-kisian gitu. Artinya jadi kan? Ayo, Bang Ibon. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Eh, penyanyi nih. Eh, konslet. Penyanyi ini kayak konslet. Gending keliling. Ane gending keliling tuh konser, anak. Yen jantung ini kena setrum, baru konslet. Konser. Cek, cek. Oke. Ladies and gentlemen, welcome to the Art Center. And thank you very much for coming tonight. Adi gedenya, eh? Weh, ada sebilang bahasa Inggris mesti S. Maksudnya? Oh, usah. Ladies and gentlemen. Adi panjangin S. Wah, nen mara lengah nih. Udah nyai mah bahasa Inggris. Empat. Adi juari nyai aku. 4,3. Eh, kene do sih, jadi beli penjelasan nah. Amun misi S di belakang itu menyatakan banyak. Banyak. Lady kan satu orang wanita, karena liu ada ibu-ibu, artinya jangan S di belakang, ladies, banyak wanita. Oh. Gentleman, satu orang bapak, jadi karena liu ada bapak-bapak, jangan S di belakang. Gentlemen, banyak bapak gitu. Karena banyak S ada. Oh, jangan S. Pas. Awak. Ngerti ya? Ngerti. Ya, fruit. Fruit artinya buah. Jangan S. Artinya banyak buah. Lu ngerti konsep itu? Asal misi S banyak. Tadi dia pelit. Gua jelas fruit buah. Jangan S kan es buah. Isi bener nggak isi? Baru. Akhirnya ada lain jawabannya. Fruit buah. S artinya banyak buah. Dia pajegan ada kalau gitu ya. Sing ini. Banyak ini. Kenapa, Nyai? Dan ini bahasa Inggris, Bu. Denpasar, Bu. Denpasar, iya, nah, mulai di Denpasar itu apa, ada banyak-banyak objek. Jadi Denpasar itu terkenal sebagai daerah sapi wisata, tamu-tamu liu teka. Dengan judul Teregie. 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 Harus bercakap dong. Ya. Apa nih judulnya? Iya, Teregie. Ulun Danu. Ah, lu gending nyai ini tuh. Sing tadi kok anu, sing tadi campur, yang campur komplikasi dari ini. Sané patut nyumbah. Ah, ada bisa nyumbah. Ada ngabain masal, mana nyumbah, Nyai? Mana? Ada. Ané bisa tuh. Sing makidung. Tuh madan intro. Intro. Apa? Ngerti, Nyai? Ngerti. Apa intro? Terus, kok. Bener, mulanya sing susul nyampain, pusat paracetamol, jadi terus kok. Naon pegawai apotek, mana dia hafal nih? Pikir ada resep, resep, gede. Inilah lagu India. Asam cumi pakehe komohila. Asam cumi pakehe komohila. Sing masa jahe, sing masa kare. Ulian lebihan serta bia, serta bia, serta bia. Pak. Pak. Dan, ya. Apa? Masa kéto gending India nih? Iya, lagu India masa zaman jani. Itu ya kasétan belok-belok masyarakat ya. Di belok-belok orang India. Iya, lagu India tuh. Bosen, sing lagu India tuh jelas nih. Apa? Gending ama-ama. Sing, aduh, beli telah kena lek ajak Nyai ke Badung, no, sing bisa kan bahasa halus, Nyai. Ama-ama. Aduh, ini cai masih beler di lemo. Medal kolone. Cai, aduh. Gerimutan bahasanya aja, cicing, cicing ini. Kayak bobok keriting, kayak bungut ini minum keriting lagi. Ampura tuh. Padahal Palungguh Cokor Ratu semeng sekadi mangkin, niki sampun pepek puniki panjak-panjak. Nih, coba jani, coba panjak-panjak. Pakaian asing gending apa? Ratu Déwa Agung. Sing makejang arjane magending, énggalan lemah gumine. Ija ji manuduh galon mapayas. Tapi galon mapayas. Niki madan konyong belus. Adi konyong belus. Tiang niki pengayas. Sing makejang dadi gendingan, Nyai. Arja, arja. Bener, arja, walaupun arja, Nyai. Nggih, busanang ampun niki mapriyakan tuh. Makin panjak-panjak sampun puniki tegep siaga jagi ngiringang Palungguh Cokor Ratu mrika, ke Gunung Batukaru mangkin sapunapi? Ya, jani suba makingkin. Nggih. Suba masaning masa jani. Nggih. Lah, jani ngiring cai milu, Nyai milu. Titiang milu. Man. Nah, panjak-panjak, cai pamekas, Nyai Sisi. Jalan iringang, iringang pamargan Ida Dwagung Gedé. Udah.